Kardom, non neli kedo lake Dokmoka Rasinja Aklam Auditorium Hall along masi dolo. Lalo pini ladak Team Mahamaya lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, alangli Sarpi Karlitang Kaji Ronghangpi amen pen alanglitum ladak chelangpet The Heart laso team atum pen vangponsi pini ladak keso kelangpon ajai mek dengponlo. Lasi alanglitum pen ke lason 70 akeso pen kepajokponji aphan ladak Howraghat LA angkang kedo arat atum keso pen kepajokponji aphan arnisi apharman alanglitum pen dengponlo. Lasi ladak kedengpon pen kechengponbomlo, langponbomlo, lasi medicine pusitame akejoi pen piponlo, lapen kelang sitame non chengponbomlo, doctor atum an sitame vangpet pen ladak keso tame langponbom asonsi thekponlonglo. Lasi la-an susi nangpaklangponji aphansi nanglitum aphan ako nangpak. Process. ঠিক আছে। ঠিক আছে। নাই, নাই, ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে কাউণ্টাৰ বহাই ল'ব, ইয়াৰ পৰা পঠিয়াই থাকিব। ষ্টেজৰ সেইটো পাৰ্টৰ গেলাৰীত, তাতে আমি আপোনালোকে কোনোবা ক'ব পাৰে, কিয় ইমান দূৰৰ পৰা আমাৰ কথাবিলাক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, প্ৰায়বোৰ চেকআপৰ কাৰণে আমি ইয়াত জানুৱাৰীত প্ৰেৰণ কৰিছিলোঁ। আৰু এই আপোনালোকে নিশ্চিন্ত হৈ থাকক। 300 bar isi line lo, 250 bar teman table hi. Lasi, অলপ যিসকল আছে, পুৰুষসকল যিসকল। তৃতীয়তে আপোনাৰ মামণি বেতি, চতুৰ্থতে আপোনাৰ মিলি তিমুংপি, পঞ্চমত আছে আপোনাৰ কাছে ইংকেতি। অনুৰোধ কৰিছোঁ, যিসকল ব্যক্তিৰ নাম ঘোষণা কৰা হৈছে, তেখেতলোকক আহিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু যাৰ Laso nangtum a-patient atum sitame kedam, kedam. Oh, lapu adovai nangpaklang lo dei. Nangnelo ma ante? Mat. Hello, check. Ronghang, Mohendro Tokbi, আপোনালোকক আহিবৰ কাৰণে জনাইছোঁ। কেইটা দেখিছে? দুটা দেখিছে। এতিয়া এটা। দুটা আছে, গম পাইছেনে? মানুহে দেখিছে, একো বেলেগ চকু দেখা পোৱা নাই। এইখন ধৰক, এতিয়া কেইটা দেখিছে? এইফালে মানুহকেইটা মুখ দেখা পোৱা নাই, হা? Kadokave kachini alam thela pulo. Monalongso kadokave elongso apa doctor-সকল আহি পোৱাৰ পিছত কিছু normal nalangso than pachinipo parman. Rajiv Meg. Karbi Anglong নহয় নহয়, ইয়াত বক্সটো ভাল লাগিছেনে নাই? আৱাজটো আহিছে এতিয়া। পূৰ্ণ নিচিনা লাগিছে ন মানুহটো? Alamthe ke lapu helo, athe sorkar pen kerap mate kelang mesen mesen pu a doctor vangji pusi nelitum akhobor julongsi nelitum dak Buronghai area Kro arong pen nelihin pen nanglitum aphan laso abidi sore kevan mesen pusi nelihin pen nanglitum aphan than pachini. La jo dak mek chelang pusi lang. Nangli mek chelangdun. Mek chelang. Chelang longlo ma? Chelang long, lang long ta jo doctor ke vang lo pu. Amonit o ma chelang lo la. Tanghong lang ya, dei. Dak bak pu pu ta pi pu le. Poisa hang sai le pine balam. Ladak poisa puthak, pithak ke nangli choro pi. Choro mane la dak ke la pi pi mesen la mesen choro po la ke mesen lo. Mesen lo chok lo. Okay. Pen Birbar. Dengaon Birbar pen. Birbar pen. Pi aphan lo ke ba? Ne dak kene keso, pine ne, ari keso, keng keso, ne keng keso, ongsi nangchelangdun. Nangli mena masi nangkeng keso? Kalang, ne mena. Ante chepaklang longlo ma? Chepaklang longle lang, ne men chethap un-et lo. Men chethap un-et lo. Bang nanghangpo. Ai kepi apot ante itum Karbi atum aphan ba, konaso manaso kadokave ilitum chingrumpet pen asar si bang pahok lo po parengji aphan pu ajan lo bang ta. Dei. Kalang lo, kalang lo po. Chok lo ho. Dokmoka SOB. Kadokave arju sita, ami nang chulo na. Kache Rep ne moi keso, lapen ne mek ta chilai. Phukani Teronpi, Sakuli Tisso. Rep ne moi keso. Maloni Teronpi, Rasta Tokbi. Lang long le lang. Teronpi, Bihudi Teron. Kareng Tissopi, Sabura Sikro. Kadom Rongpipi, Bihudi Teron. Oh, kalang lo. Kare Timungpi, Bihudi Teron. Kare Teronpi. La amen, amen, kehang. Ama moi, ne lo Sengja Aklam along itum meeting atum son lo. Aphrang ta tum ti arju khobor longle pini 5 tarik arni. Si doctor nang vang, doctor the atum vang pusi, mek keso chelang pen rep pi, keng keso pen in hai chelangdun si, ran dun tok, doctor pen chuniri lo. Lasi kemesen ni aphan ke alangtum vanglo, ningkan sam ningkan rong thulo. Choro paro. Ningkan sam ke choro thulo. Dei. অ, চিকিৎসা কৰিব আহিছোঁ। ডকমকা। অ, বেমাৰটো বহুতখিনি বেমাৰ আছে, এতিয়া কেনেকুৱা ক'ম? নাই পোৱা, নাই পোৱা, এতিয়ালৈকে পোৱাই নাই। এই আপোনাৰ মতে বিনামূলীয়াকৈ চিকিৎসাটো কৰি আছে। অ। এই বিষয় লৈ আপুনি কি ক'ব? যেতিয়া ভালে লাগিছে, এতিয়া এনেকে লাইনত পোৱা নাই, এনে দেখুৱাবলৈ আছে এতিয়া। দেখাব যাম। পৰা Case ajahak atum la keso kechelangtang pen kevangtang, ladak alanglitum aphan slip pisi ladak dawai sitame piponbomlo, lasi ladak amek pen chenglok, lapen aning keso, lapen la aripi keso pen chenglok, ason ason ho, son 16 akeso pen chepajokponji aphansi ladak sai dengponbomlo, akejoi pen piponbomlo, lapen ke ladak dawai sitame piponbomlo, alanglitum pen ethe ethe ni arjupon sinang. আচলতে এইটো free health checkup প্ৰতি মাহে মাহে কৰিয়ে থাকোঁ। এইবাৰ আমি ৰঞ্জিত শইকীয়া ডাঙৰীয়া আৰু ইয়াৰে যোনজন EM, তেখেতৰ উদ্যোগত আমি এইবাৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙত আহিছোঁ। আহি বিৰাট ভাল লাগিছে। আৰু একচুৱেলি সৰুতে মই LP স্কুলত থাকোঁতে মই ইয়াতে গৰৈমাৰী LP school, লাংহিন তিনিআলি, তাতে মই পঢ়িছিলোঁ LP স্কুলত, সেইকাৰণেও মোক ভাল লাগিছে আহি পেলাই। আৰু আমি চবেই গুৱাহাটীৰ পৰা সেইটো কাৰণে আহিছোঁ। কিন্তু এটাই খালি দেখিছোঁ যে ইয়াতে চিকিৎসা সেৱাটো যথেষ্ট পিছপৰা, কাৰণ বহুত মানুহ আছে তেওঁলোকৰ বেমাৰৰ বিষয়ে নাজানে। স্পেচিয়েলি মই দুজনমান কেঞ্চাৰৰ পেচেণ্ট সন্দেহযুক্ত কৰিছোঁ, কাৰণ ইয়াতেতো আৰু চব টেষ্ট কৰিব নোৱাৰি। তো তেওঁলোকক আমি মাতিছোঁ গুৱাহাটীলৈকে, বা তেওঁলোকে পাৰে যদি ডিফু মেডিকেল কলেজতো যাব পাৰিব, আৰু আমাৰ তাতেও গ'লেও আমি আয়ুষ্মান ভাৰত এইটো স্কিমত আমি প্ৰাইভেটত হ'লেও সহায় কৰি দিব পাৰিম আমি। তাৰ কাৰণে তেওঁলোকক আমাৰ ফোন নম্বৰটোও দিছোঁ। কথাখিনি এইখিনিয়ে যে মানে ইয়াতে চিকিৎসা সেৱাৰ আৰু যথেষ্ট উন্নতি হ'বৰ প্ৰয়োজন আছে আৰু এনেকুৱা কেম্পৰ বহুত প্ৰয়োজন আছে, কাৰণ এইবিলাক জেগাত হয়তো তেওঁলোকে বহুতখিনি চিকিৎসা সেৱাৰ পৰা বঞ্চিত হৈ আছে এতিয়াও বহুত ভিতৰুৱা গাঁও কাৰণে। তো আমি বিভাগটো, মইতো কেঞ্চাৰ বিভাগৰ যদিও, কিন্তু আমি ইয়াতে চব ধৰণৰ পেচেণ্টেই চাইছোঁ। তাৰ ভিতৰত মই দেখিছোঁ বহুত মানুহৰ হাই প্ৰেছাৰ আছে, তেওঁলোকে গমেই নাপায়। আৰু এটা বস্তু লক্ষ্য কৰিছোঁ, চকুৰ বেমাৰ বহুত বেছি। এতিয়া সেই কাৰণটো আচলতে এইটো গভৰ্ণমেণ্টে চাব লাগে, কাৰণটো কি যে এইবিলাক অঞ্চলত চকুৰ, কাৰণ আমি আগতেও বহুত কেম্প কৰিছোঁ, কিন্তু তাত আমি ইমান চকুৰ বেমাৰ পেচেণ্ট পোৱা নাছিলোঁ। কিন্তু এইবাৰ চকুৰ বেমাৰৰ পেচেণ্ট ইমান বেছি দেখিছোঁ, নিশ্চয় কিবা এটা হয়তো এইটো এৰিয়াত থাকিব পাৰে, যাৰ কাৰণে হয়তো চকুৰ বেমাৰটো ইয়াতে অলপ প্ৰিভেলেণ্ট হৈ আছে। তো মই ইয়াৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে মই এইটো চৰকাৰক হেৰি অনুৰোধ কৰিম যে এইটো এৰিয়াত এটা ছাৰ্ভে দৰকাৰ যে চকুৰ বেমাৰ ইয়াতে কিয় ইমান বেছি আৰু তাক প্ৰিভেনশ্যন কৰিবৰ কাৰণে, প্ৰতিৰোধ কৰিবৰ কাৰণে কি ব্যৱস্থা ল'ব পাৰি। নহয়, এতিয়া তেনেকুৱা বহুত থাকে, যেনেকে ভিটামিন ডেফিচিয়েঞ্চি হ'লেও মানুহৰ চকুৰ বেমাৰ হ'ব পাৰে, নাইবা ইয়াতে হয়তো বাৰ্ধক্যজনিত চকুৰ বেমাৰ হয়তো, যেনেকে কেটাৰেক্ট চাৰ্জাৰী আজিকালি চবতে ফ্ৰী হয়, ইয়াতে হয়তো ইমানখিনি পহুচা নাই। যেনেকে ফ্ৰী আজিকালি মোবাইল ছাৰ্ভিচো আছে চকুৰ কেটাৰেক্ট চাৰ্জাৰীৰ কাৰণে, হয়তো এইবিলাক অঞ্চলত সেইখিনি ছাৰ্ভিচ, ইনফৰমেশ্যন পোৱা নাই বা ছাৰ্ভিচে হয়তো ঢুকি পোৱা নাই ভিতৰুৱা গাঁৱৰ কাৰণে। ইয়াৰ মানুহখিনিক বিৰাট ভাল লাগিছে আৰু মানুহখিনি চব সহজ সৰল, কোনো কমপ্লেক্সিটি নাই। আৰু ইয়াৰে EM চাহাবেও বহুতখিনি কৰিছে। Keso pen epok lapu disturb dokok laso ajat lo he. Konat pen vang ke? Oh, netum Okreng pen, Howraghat. Okreng pen, Okreng Howraghat pensi kevang dei. Kalang. Chelanglong lo ke dei? Oh, chelanglong. Ante pilo pupo ladak anam pen pinang ma mate koson? Oh, pinangne. Pu bina mulya pensi netum chelanglo. Komatlo nanglitum aphan lason avarsai nangpi ke? Oh, netum rong asor do, la sar alangli Teron sar, Teron sar holo he. Eneke ne-ik lang he, seta ne choro ke lapulo. Dhonnobad ne, mane ening chingsam-olo. Sakli Tisso arong pen. Sar nangpudun ateng ke mane pressure ta do, anke sugar ta do pu, sugar test nangji pusi la non keche test lo jo. Lasi non la dewai ke-endunji aphan alen patidunlo ne. Chorolo EM sir aphan, alangli la-an kevan thek apot, la-an susi chorolo neli ahin pen, la ako neli ahin pen ta kalilo, ladak kechelang atum aphan anta aning pangsam thek apot, an susi chorolo ne EM sir aphan. Homosti pen Nomati pensi vang na. Nelitum mane bang throksi ne mane patient aphan vanlo. Paralyze lapen amek keso lapen mane akeng ke mane lapok mane kedam lahai mane an chu pen mane jong mane hojom un-e lahai akeso kadokave dak mane longji pusi mane free check up pen longji pusi nelitum arjulong pensi lapen kadokave la homosti wise isi mane party pen isi free kechelang pon do pusi nelitum arjulong pensi vanlo. Lasi nelitum abangke mane Karbi Anglong Autonomous Council alangli akehai Lunsing sir aphan sitame nelitum choro parlo. Alangli mane kechengsi lason mane keso avar, keso kechelang nang avarsai mane free pen kedeng pon abangke nelitum ahin pen ta mane choro parlo. Lapen kevangjilang sitame an susi keklem pon thek apot ba keklem ponjilang sitame nelitum ahin pen sitame alangli along kengkam kecherapdunji aphansi chetusi nelitum mane arjapsi dodunpo pusi matha ponlo. Dun. Keso mane la kechethok along keso pasi-i hedi. Son adap to adap adap aphrang ta son avisi vangchom ason. Si laso keso abang mane chepaklangdunsi meji laho palam le he. Si doctor along chepaklangdunlo. Pen dawai pen sitame nangtokdunlo, nanglodunlo lapen la emek abang ta sap o komjuri lason mobile pen ne kardik ongpo hedi. Lason emek aphan kesiksak do ladak ko chelangdun thulang palam le he. Lasi chorolo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai alangli puson penang an amuluk atum aphan son akejoi pensi kelang pon abangke ning arong parpik alamlo, lapuson kedeng pon ke avepinlang. Ba aphrang aphrang deng tahai lo mene sitame aphrang aphrang ke dak malom a doctor ko atum pen chingvaipo lasonsi klem ponbom seta non ason thek peme peme mate nong-e long peme peme a doctor atum puson keso kelang abang ke non daksi kechengsi lang pusi neli ke mathadam. Te nangli dawai long pon? Long ponlo. Non amat dawai long ponlo jo. Tame kelong-i do-olang, alangtum abang la emek keso abang non alomso phisi doctor nangli thuji pusi pu. Si laso keso abang ko chelang un thulang. Karbi আংলং স্বায়ত্ত সাহিত্য পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য লুনসিং তেৰণ দেৱক আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতৰ মাতৃৰ বিয়োগত তেখেতে আজি বিনামূলীয়া চিকিৎসা শিবিৰ ইয়াত পাতিছে আৰু আমি নমাটিৰ পৰা আহিছোঁ আৰু আমাৰ নমাটি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰিতেশ সিঙকো আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতৰ সহযোগত আমি প্ৰায় 100 জনতকৈ অধিক আমি ৰোগীক ইয়াতে আনিছোঁ আৰু সুস্থ হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু এনে যে সাধাৰণ কাৰ্যকৰ্তা হিচাপে মই আহিছোঁ আৰু অলপ কৰি প্ৰব্লেম আছিলে, তো মই মানে দেখুৱাবৰ কাৰণে সন্তুষ্ট। বহুত ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। আশা ৰাখিছোঁ আগন্তুক দিনত যাতে তেনেকে কাৰ্যসূচীবিলাক লয়, তাৰ বাবে মই আশাবাদী। দৱাই পাতি কিবা দিছে নেকি ডক্টৰৰ ফালৰ পৰা? হয়, দৱাই পাতি দিছে। ভালদৰে নিয়মীয়াকে খাব দিছে। সেইখিনি আমিও মানে খোৱাৰ কাৰণে আমি চেষ্টাকৃত আৰু। নাই, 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 1 টকা আমি দিবলগীয়া হোৱা নাই ইয়াতে। একদম বিনামূলীয়া, একদম বহুত ঔষধ দিছে। ঔষধটো ইয়াত থৈছোঁ আৰু। বিনামূলীয়া মানে, ভাল লাগিছে। Hello. Hello, check. ডক্টৰসকল আহি পোৱাৰ পিছত কিছু non pen nangphan than pachinipo. Rajiv Mek. Karbi Anglong mami lama, বক্সটো ভাল লাগিছেনে নাই? আৱাজটো আহিছে এতিয়া। পূৰ্ণ নিচিনা লাগিছে ন মানুহটো? প্ৰশ্ন কৰিছে, আজি আমি ৰচুনজিয়া যিটো এৰিয়া, ডকমকাৰ, তাতে আমি কেম্প কৰি বিৰাট ভাল কাম কৰিলোঁ, কাৰণ ইয়াত কমেও 500 ৰোগী চাইছোঁ আমি গোটেই দিনটো। বিভিন্ন বিভাগ আছে, কাৰ্ডিঅ'লজি, আমাৰ ENT, cancer বিভাগ, মেডিচিন, গাইনী, অৰ্থপেডিক্স বা হাড্ডিৰ বিভাগ, আই, এনেকে ধৰণৰ চব বিভাগে চাইছোঁ আমি। আৰু মই লক্ষ্য কৰিছোঁ, মই হাৰ্টৰ ফালৰ পৰা কৈছোঁ, মই এজন কাৰ্ডিঅ'লজিষ্ট। বহুত মানুহ, কমেও মই 40জনমান মানুহ পালোঁ নতুনকৈ, গমেই নাপায় যে প্ৰেছাৰ হাই। 50-60জন মানুহ পালোঁ, গমেই নাপায় চুগাৰ হাই। আৰু কমেও 10-15জন মানুহ পাইছোঁ যাক একচুৱেলি ভৰ্তি কৰিব লাগে, হাৰ্টৰ বেমাৰ আছে, হৃদযন্ত্ৰৰ বিকল অৱস্থা, মানে হাৰ্ট ফেইলাৰ বুলি কয়। কিছুমান বেমাৰ ইয়াতে কম, যেনেকে ধমনীৰ ৰোগ, হাৰ্ট এটাক, এইটো বস্তু কম পাইছোঁ, কিন্তু হাৰ্ট ফেইলাৰ বেছি। আৰু চকুৰ ৰোগী আমি দেখা পাই আছোঁ, চকুৰ ৰোগীৰ সংখ্যা বহুত বেছি। তো এই এৰিয়াটোত একচুৱেলি কি হৈছে, ইয়াতে অলপমান পিছপৰা স্বাস্থ্য ক্ষেত্ৰত। মই দেখা পাইছোঁ ওচৰে পাজৰে ডাঙৰ হস্পিটেল নাই। এইবোৰ এৰিয়াত এনেকে আমি ৰেগুলাৰলি কেম্প কৰিব লাগে। আৰু the heart NGO তৰফৰ পৰা আমি আহি থাকিম, এনেকে কেম্প কৰিয়ে থাকিম। NGOটো আমি প্ৰথম আৰম্ভ কৰিছিলোঁ 2015 চনত। আৰু তেতিয়াৰ পৰা প্ৰত্যেক মাহৰ প্ৰথম শনিবাৰে আমি অসমৰ প্ৰত্যেকখন জিলাতে বিভিন্ন গাঁৱে ভূঞে গৈ ফ্ৰী ট্ৰিটমেণ্ট দিওঁ। আৰু তাতে যিবোৰ ছিৰিয়াছ বেমাৰী আহে, তাতে যিবোৰ একদম দুখীয়া মানুহ লৈ গৈ GMCত ফ্ৰী ট্ৰিটমেণ্ট দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰোঁ, বা আজিকালি আয়ুষ্মান অটল অমৃত অভিযানৰ আণ্ডাৰতো আমি প্ৰাইভেটতো ফ্ৰী চিকিৎসা কৰি আছোঁ ৰোগীবোৰ। এইকাৰণে আমি নিজৰ নিজৰ ফোন নাম্বাৰো দিছোঁ প্ৰেছক্ৰিপশ্যন পেডত। কিবা প্ৰব্লেম হ'লে আমাক ফোন কৰিব, ফোন কৰি যাব গুৱাহাটীত, আমি হেল্প কৰি দিম। যদি পইচাৰ অভাৱ আছে, আমি ফ্ৰীত চাই দিম। কিবা টেষ্ট, বেছি দামী টেষ্ট, আমি চবতো ফ্ৰী কৰিব নোৱাৰি, ডিছকাউণ্ট কৰি দিম। বা চৰকাৰীভাৱে যিবোৰ ফ্ৰী কৰিব পাৰি, চব ফ্ৰী কৰি দিম। আপোনালোকৰ টিম হৈ আপোনালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথমবাৰ আহিছে। ইয়াতে ইয়াৰে আতিথ্য আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আজি দিনত খানা পিনাও ধুনীয়া হৈছে। ইয়াৰে মানুহখিনি যিটো আমাক অতিথি হিচাপত লৈছে, আমাক ৱেলকাম কৰিছে, বিৰাট ভাল লাগিছে। তো লোৱাৰ কাৰণে আমি ইয়াৰে যিজন EM, তেওঁ মেইন, তেওঁ গোটেইখিনি কৰি দিছে, নহ'লে আজি নহ'ল হয় এইটো কাম। লগতে ৰুণ, তেওঁ গোলাঘাটৰ পৰা আহিছে, তেওঁ বহুত কষ্ট কৰিছে। আপোনালোক মিডিয়াৰ মানুহখিনিকো ধন্যবাদ দিম। আৰু তাতোকে বেছি চবতকে মোৰ বেয়া লাগে আমাৰ ডক্টৰখিনি, 20জনমান ডক্টৰ আহিছোঁ আমি গুৱাহাটীৰ পৰা। চবে কষ্ট কৰি আহিছে, কিন্তু সকলোৱে সন্তুষ্ট হৈছে, এইটোৱে মোৰ ভাল লাগিছে। সেইকাৰণে আমি লাগিলে 6 মাহৰ মূৰে মূৰে বা 3 মাহৰ মূৰে মূৰে আহি থাকিম। Ilitum along nangkarjap dun non, neli prangjun lamthe jaji aphrang pensi, ilitum Karbi apoho pen archo vek nangji. Sitame angbong, sitame ilitum ining kangsam pen, dak arong arat pen, EM sir aphan, ining kangsam theparpik ajoine poho epakver pen ilitum archo pona. Lasi neli chot, dak arong basapi ahin pensi, dak arong apharman, alangliphan poho epakver pen sitame archo ponlo. Lalo, ilitum ining chit. Patta pini, neliphan dak nangpahai ponlo. Lasi laso ning kangsam pon, hala neli kepartang arni amokha, ejirpo jirpi pen ok pini Karbi Anglong Autonomous Council along EM nangmandun det pen. হৈছে, হৈছে। Lapen dak doctor atum do, lapen kaprek kaprek asai keklem abangpi atum, ladak neli hem laso vai kanglong, ilitum along mane keplang kephi o pusita theklong ponpedeji, sitame ilitum ahirjume kedo ajok ma ilitum a-EM Sir Lunsing Teron nangkejapon.